Hallo, wir machen heute wieder etwas Schönes mit Fluid Painting. Und was das heute werden wird hier bei uns, das schauen wir uns gemeinsam in diesem Video an. Ja, hallo, herzlich willkommen bei Verkunstet. Heute möchte ich noch mal etwas ausprobieren hier bei mir mit Fluid Painting. Dazu habe ich mir hier schon mal eine Hülle zurecht gemacht mit Papier, damit es auch schwer ist, weil wir wollen sie heute etwas zweckentfremden. Und was ich damit vorhabe, das zeige ich euch. Of my life just to please you and be with you. With one chance and love inside, will I regret the rest of my life? Because I need to be with you. I've wondered for days on end whether it be lovers or just old friends, until I see you and hold you. I could dream of us together forever, or pass us by in stormy weather. Don't know what to say or what to do. I'm putting everything at stake to get to you. I needed you since I first laid eyes on you. Until I touch you and kiss you, I'm stuck thinking of you. Will I regret the rest of my life just for it to be us two? With one chance and love inside, will I regret the rest of my life? Because I know what we have is true. Should I risk much that I own a good man and a happy home? Because I want you and you. I could see us making pure love, or crying out to the heavens above. Don't know what to say or what to do. I'm putting everything at stake to get to you. I needed you since I first laid eyes on you. Until I touch you and kiss you, I'm stuck thinking of you. You only get for yesterday or tomorrow, but there's no time like now. There's no time to waste or forsake. Let's make this real for love's fate. But I can't, but yet I want to hold you and take you away. Don't know what to say or what to do. I'm putting everything at stake to get to you. I needed you since I first laid eyes on you. Until I touch you and kiss you, I'm stuck thinking of you. Don't know what to say or what to do. I'm putting everything at stake to get to you. I needed you since I first laid eyes on you. Until I touch you and kiss you. Na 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 gonna
take my time. Na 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 na, na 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 na, na na na, gonna take my time. Do-de-dee-dee, do-de-da, ba-da-do-ba-ba-ba-da-da-da-da. Dee-dee-bom-be, do-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da-da. Na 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 na, na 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 na, na na na, I'm gonna take my time. Well, I'm a Da oben war zu viel Farbe. these days. I'm gonna take my time. Everybody moving on so fast. Well, you can watch them rolling down the streets. They nasty. They heading home and they don't know why. They in such a hurry and they miss the sky. They ought to look around. It's true. Na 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 na. Ja, da ploppt auch noch was raus. Well, it seems like this world is a hurting. Everybody is a rushing and cursing. They can't find their hearts and souls. They lost inside their cell phones. We find it hard, but you know it's true. Na na na, gotta take our time with you. Na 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 na, na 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 na, na na na, gonna take my time. Na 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 na, na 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 na, then I'm rolling on again down. But I got the blue skies and I feel in the rain, and I ain't gonna hurt from this world of a pain. Manchmal muss man auch ein bisschen warten. Cool, ne? Lang hat's gedauert, es ist endlich trocken, hurra! Schauen wir uns das Ergebnis mal zusammen an. Ich muss sagen, ich bin echt geflasht von den Farben und vor allem von den Zellen, die sich hier noch herausgebildet haben. Ihr seht es hier, das Grün kommt da noch raus, das Orange, das Rot, was sich hier immer wieder noch hervorspielt und hier ganz zart immer wieder noch mal diese kleinen grünen Momente, die da zu sehen sind. Also ich muss sagen, super, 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 gefällt mir richtig gut. Das ist also auf jeden Fall eine Technik, die ich gerne noch einmal auch ausprobieren werde. Vielleicht auch noch mal mit einem etwas größeren Keilrahmen. Da müssen wir mal schauen. Ja, und wenn der eine jetzt sagt, das ist mir alles viel zu bunt, dann würde ich sagen, schau doch einfach mal hier in dieses Video rein. Da machen wir ein bisschen im Black and White 2 Farben. Das sollte doch was sein für euch, oder?